Tu dis quoi? Je suis bien coiffé. Ah ouais, ça va, franchement. Les amis, bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui, on est avec Louis. Louis, comment tu vas? Très bien, toi. Ça va pareil. Donc on va vous présenter sa BMW Z3 2.8. Donc c'est parti, on perd pas de temps, let's go. Donc les amis, voilà la petite Z3 2.8i, 193 chevaux. C'est une Z3 de 1997. Donc là, vous pouvez remarquer que donc, vous avez le pare-choc avant qui est quand même pas mal amoché. Vous avez des petits bouts de scotch un peu partout ici et là. Le but, c'est de vous faire un avant-après. Comme ça, vous verrez comment la voiture est devenue à la fin. Vous avez donc les petites calandres, le capot qui est super long. On est sur des jantes en 17 pouces, BBS. Hein. Je vois que tes pneus, ils sont neufs. Hein. Ils sont neufs. Vous avez ici donc ces 4 sorties d'air. Et c'est des vraies sorties d'air pour refroidir le moteur. Le logo il s'est un peu dégradé. Ils sont dans le coffre, ils sont juste pas encore installés parce que à enlever c'est vraiment une galère. La voiture telle qu'on la voit là, elle est d'origine. Totalement d'origine à part les jantes. Ici je vois que tu as mis un peu de scotch sur les rétros. C'est la maladie des Z3, c'est le support qui est trop fragile. Donc les petits anneaux, on rappelle à quoi ils servent en fait, pourquoi ils sont là, c'est au cas où donc la voiture se retourne, hein, c'est ça. C'est ça. Pas que directement tu te prennes la voiture sur la tête quoi. Faut savoir que sur les Z3, les 2.8, elles ont ce qu'on appelle un white body. C'est-à-dire que d'origine, ils élargissent les ailes. Et c'est à ça qu'on reconnaît les Z3 4 cylindres aux Z3 6 cylindres. L'avant, il est propre à toutes les Z3, sauf le pare-choc avant qui est différent du coup des 4 cylindres. Donc normalement ici, à ce niveau-là, on a 2 sorties. Mais en fait, tu as coupé la ligne en fait. Alors oui, j'ai un problème de catalyseur. Ah! Dû à son âge, à ses kilomètres, en fait, elle envoie trop dessus dans le catalyseur, ce qui le bouche un peu. Et du coup, tous les gaz chauds restent dans le moteur et du coup, j'ai des surchauffes. Pour le réparer, j'ai enlevé la ligne et là, j'ai réinstallé que le catalyseur. La voiture fait un son terrible. De toute façon, comme je vous l'ai dit, on refilmera la voiture de Louis quand il aura terminé son projet pour que vraiment vous voyez l'avant-après parce que ce qu'il compte faire dessus, ça va être pas mal. Il va vraiment remettre la voiture à neuf. Donc suivez ça de près. Donc vous avez la petite trappe à essence ici. Toujours du côté droit chez BMW. On est positionné vraiment pratiquement sur l'essieu arrière. Et ça donne vraiment à la conduite un effet karting, un effet dragster qui est vraiment plaisant et qu'on retrouve sur pratiquement aucune autre voiture. C'est une voiture qui était destinée à la base au marché américain. Et les Américains, ce qu'ils adorent, c'est vraiment mettre le coude à la fenêtre. Et chez BMW, ils ont fait exprès de mettre les portes très basses pour pouvoir poser son coude et cruiser comme on le souhaite avec le toit décapoté. Le design de cette voiture là a été dessiné par un japonais il me semble, mais j'ai oublié son nom, donc j'essaierai de vous le mettre dans les commentaires. Il y avait 2 types de capotes disponibles, la capote manuelle et la capote semi-automatique, c'est à dire qu'avec un bouton et en appuyant sur le frein, la capote monte jusqu'à moitié. Et au moment où l'arrière est bien positionné, l'avant de la capote, on doit la fermer manuellement. Voilà la petite bête typique de chez BM, hein, 6 cylindres en ligne. Qu'est-ce que tu dirais niveau fiabilité? C'est un moteur vraiment très fiable et c'est un moteur qui est vraiment très souple, très agréable à conduire avec du couple et une puissance vraiment super. Juste aussi pour vous rappeler, donc, il s'agit d'un moteur atmosphérique. Donc pas de turbo ici, c'est aussi un moteur qui est plein. À bas régime, elle a du couple et à haut régime, elle a de la puissance. Ce qui est amusant aussi, c'est qu'il n'y a pas d'aile, tu vois, genre l'aile, c'est le capot. Au niveau de la porte, donc ça se passe comme ça. Vous avez le cuir qui est rouge et donc c'était une option chez BMW. Du coup, tu as coupé ta ligne, il y a des vibrations dans toute la voiture qui ont fait que ici, tu as ton enceinte qui a commencé à se décoller. Donc du coup là tu vas devoir être obligé de la coller. On est sur des sièges électriques, full cuir. La petite touche ici pour le régler. On rappelle la voiture à combien de bornes? 230 000 km. Quand vous êtes à bord de la voiture, donc ça se passe comme ça. Au niveau du compteur de vitesse, ça va jusque 2,40. Je suis monté à 210 avec, mais un peu comme ça. Ligne rouge commence à partir de 6500 tours minutes, c'est bien ça? Oui, c'est ça. On a un peu du mal à jauger. Ici c'est la température d'huile ou alors c'est la température d'eau ici qu'ils ont mis là? C'est la température... Je sais pas. Parce que je sais que BM ils ont un peu du mal avec la température d'huile. Des fois ils la mettent, des fois ils la mettent pas. On sait pas trop. Franchement, dites-nous dans les commentaires s'il y a quelqu'un qui sait. Dites-nous si vous savez s'il s'agit de la température d'eau ou celle de l'huile. Vous avez les touches pour les sièges chauffants. Une voiture de 1997. Donc il y avait déjà les sièges chauffants ici.
C'est une voiture qui fait que monter en ce moment. Bah d'ailleurs, tu pourrais nous dire à combien tu as touché cette voiture-là ou bien? J'ai acheté cette voiture-là 6500 €. Et donc après, il y aura donc le reste avec tout ce que tu vas... Comme tu vas remettre la voiture du coup à neuf, il faudra compter du coup bah, tout le reste quoi. Vous avez même des petits logos BM6 sur les attaches ceintures. Les amis, on est parti pour laisser routier. On a la voiture qui est un peu froide, donc du coup c'est pour ça qu'elle fait des... Nous allons procéder à un petit départ. On l'entendait là, il est parti. Hein. Le plaisir que vous avez dans cette voiture, c'est incroyable. C'est phénoménal. C'est une voiture vraiment sensationnelle. En plus, il conduit avec les gants, lui. On sent qu'à partir de 4005 tours, la voiture, vraiment, il y a une poussée encore plus. Tu le sens? On le sent, ouais. Putain, le son, c'est... Il y a tout le monde qui nous regarde. En fait, dans cette voiture, les sensations que vous avez, c'est incroyable. Le son qui amplifie encore les sensations, c'est juste magnifique, quoi. J'ai plus les mots. C'est ça. Elle fait souvent cet effet-là. Wow. Écoutez-le arriver. Écoutez-le arriver. Donc les amis, voilà pour l'essai de cette petite BMW Z3 de l'élite 8. J'espère que vous avez vraiment kiffé la vidéo. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne si ce n'est pas encore fait. N'hésitez pas à liker si vous avez aimé cette vidéo. Je suis aussi disponible sur Instagram, donc n'hésitez pas à m'ajouter sur mon Insta et ça fait juste ici en bas. Donc c'est panem-auto. Et vous pouvez aussi ajouter celui de Louis, donc c'est Louis Jesquer, je vais aussi vous l'afficher ici en bas. Et donc merci à toi Louis pour cette vidéo. Donc il m'a vraiment fait découvrir la BMW Z3. Donc c'est une voiture, c'est la première fois que je monte dans une Z3. Donc voilà. Et donc les amis, on se dit à la prochaine. Allez, ciao.